Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq bala 16 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, Miqyaer-euq nuinoeq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 37 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 23-anr nae 40-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaqzaq ciq-eu kuirtof-aq, Sanqpaq Miqyaer laf-anr jav-awr, aqyawf nuima tsaq-eu ghaq-anr zifdan ni lavzif naeq-eu mae. Aqyawf ya coq-ir-eu baw khawf, mof jav-aer maqya ga-ir ni, Sanqpaq Miqyaer tsanr tur taef-a. Ngaq-euq tiqzir daefmawf laf-eu tsawrmuiq-anr Sanqpaq Miqyaer nae byaerdzae naeq-eu maqya mawr-aer, aqyawfmaf-euq zaqdeuq uvdeuq hawqsar sar-eu maqmawr haw-aq. Aqyawf aqcawq-anr cawba-awr yawf ngaef-aer bifnaeq-eu mirnae, zaqdeuq khoertav guiqlanq jav mae. Yawhaiq byaer-awr yawmuiq mr-awq. Mqmaq maqbyav zarzir jir ni, mirkhanq heukhanq nawq-anr of mae. Yawtsaq yawdawr jeq keuvle ni, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu mirnae, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf byaerdzae-eu maqbaw-aer, mqmaq maqbyav zarzir dan teq-eu mae. Aerkhawf, yawhaiq-eu zaqdeuq-anr taedzae naeq-awr bishaq taef-a. Tsawrmuiq deuq-anr mirkhanq of-awr, mqmaq maqbyav zarzir yajawr taef-a. Tsawrmuiq tiq ghaq-euq khaqmae-anr tsawrganr anr-eu dawq dovle-awr, maeqlar nae khar ngaeq-eu dawqdeuq tsaq-eu dawr-eu dawq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq Miqyaer-euq zanrdawq nuima lafkhoer anr-eu mirnae, kuirtof ciqlaeq-eu maqbaw-a. Tsawrmuiq tiq ghaq-anr saef-eu laer haiq-eu tsawrhaq nawq jawq-eu mae. Aerkhawf, tsawrmuiq khoer tiq ghaq-anr Sanqpaq Miqyaer maqbyaerdzae-aer, muir-eu deuq nae maqbi khaeq-a. Yarkhaq dar-eu jeq keuvle ngae, shaqgar zanqgar maqbi keuv-a. Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtmq-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq-awq. Aqyawf nawq-anr mirkhanq bif-awr taqhuiq taqmanr naeq-eu uqtaf, haiq-eu tsawrhaq bi taedzae gar nawq-euq myavnuiv yamawr taef-a. Leqbaqnoq gawqjawq-anr uv-eu suqlir bawrma yawgor lof-aer, aqcawq-anr nawqdzaq khavdzaq-eu yawhaiq tiq ghaq mawrhaw-euq ma. Aerkhawf, ngar tiqpov parle ngae, aqyawf khoergar maqpar jawr-a. Aqyawf-anr ngar povdoe jir khawf, maqmawr larni byov tsaev-euq mae. Tsawrshawr tiq ghaq-anr noeqtaq-awr, tsawrmuiq tiq ghaq-anr hawtaq-awq. Tsaqler dzoerler-eu tsawrhaq deuq zaq oeq sanr gar yamawr taef-a. Aerkhawf, iqbax mr-eu tsawrhaq tiqsaq tiq li yacawv-ir-awr, tsuif danq danq-ir gar keuv taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer kakhof naeq-awr, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae maqbyaerdzae ni hawpir-euq mae. Aqyawfmaf-anr ngaeqghae naeq-awr, shaqzanq oe ngae hawteq-euq mae. Aqyawf-anr tanqsar-eu mirnae, haiq-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer aqyawf kakhof dovnaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Miqyaer-euq nuinoeq-anr aqdui tiqkhaeq maqtaq ni pov-eu mae. Noeqdui noeqdur ngae ngaeq-aer dzaeq pov-eu mae. Ngar heugar jawr nar-aq, aqjox-aer ghae law maqsiq, jawrpaq maqsiq, Miqyaer ngaq-anr yawqgar yawq bijawr-ir mawf law hawr maqsiq laer aqdui zanqler-eu baw-eu mae. Garma tiq khanr danr-eu taefmae. Nymq-mr aqyawf aqdui-anr kharbi mrlaf-eu jeq-anr mr-awq. Khoernar-aq, yawqtof yawq parpan maeqnaeq laf gar dawq-awq. Nawr khar siqnya-eu lof-aer narhaq geuf-awq. Kuirtof tiqtof sair tiqtof ciqdav ghae lef nyani ghaq bifnaeq laf taef-a. Tiqpov tiqtof taef-aer ciq-awq. Tiqtof sair tiqtof ciqdav lef-awq. Aqdui Miqyaer naeq-aer can ngae, khoerlof-aer yacan-eu mae. Ngar kuirtof tiqtof ciq-eu ma. Ciq ghaq nar-aq, aqjeq parpyeuf lar-eu maqsiq laer nawr aer-eu baw taef-a. Nawr aer-eu tsaq mae. Arnyaf-eu gar-aq, iqnan aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awr, maeqhu paw aqyawf-euq aqlaf lafkhoer ya anaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq ciq-eu kuirtof-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf-anr jav-eu mae laer, Jaceuq-eu sanqbof bof-eu ghaq aer-eu mae. Aqdui loq-eu ghaq, iqnan ya ciq-eu kuirtof maeqnaeq laf gar loq-eu mae. Nishawq nan gharduq maeqnaeq tsovnaeq laf-eu ghaq, aqdui gharduq gardanr maqtsoeq-a. George MacDonald laer kur-eu ghaq aer-eu, Miqyaer aqdui-anr maeq-eu sanqbof lafkhoer maeqhu paw tiqdeuv-euq garkawv aqdui maqghovshaw nya-a. Aqdui-euq myavkhaeq jav-eu jeq-anr taef-aer aqdui mawrnya-eu mae. Maqngeur nar-aq, aqdui maqdzaw luiv jir khoerkeuvni aqdui-anr pyaeqnaeq laf-eu maqsiq. Aqdui Miqyaer-euq nuinoeq-anr taqhuiq-awr, aqyawf nan yawf, aqyawf maeqnaeq laf-eu hawr-eu sartir bifnaeq laf-eu gar narhaq-awr, jan-eu lafkhoer hawr-eu aqyawf-euq aerdawq narhaq-eu lafkhoer kuirtof ciq nar, iqnan Miqyaer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf gar yamawr taef-a. Yeqsur aer-eu, Nishawq nan khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq, nishawq nan tiqbyan tiqlof javluf mae. Ngaq-euq garghof gardi Miqyaer siqnya mae. Noeqshaq-eu nar-eu gawr-eu siqnya jir mae. Aqyawf-euq zaqdeuq-anr maqbyaerdzae-a. Yawqha-euq tsawrhaq-anr gaq-eu siqnya mae. Miqyaer aqgeu paw ir nga laer haw-awr caw tae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqyawf-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef danr ya bimawr lar. Nawr lof-aer guiqlanq maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheutur lar. Nawr lof-aer guiqlanq maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheutur lar. Nawr lof-aer guiqlanq maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav bofdzae-eu Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq tiq-anr ghaqler lar. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav bofdzae-eu Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf khoertav bofdzae-eu Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq navluf uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq tiq-anr ghaqler